Este paciente llegó con 6 meses de tos. Es solo alergia, decía, pero la tos era cada vez más frecuente. Le pregunté, ¿cuándo tose más? Respondió, justo después de cenar y al acostarme. Esa fue la clave. No eran sus pulmones la causa de la tos. Era reflujo gastroesofágico severo. El ácido quemaba su laringe y causaba la tos. Con el tratamiento correcto para su estómago, la tos de 6 meses desapareció en 1 semana. A veces, la respuesta no está donde crees.